Ja nüüd on meil stuudios üks presidendiks pürgija, Marina Kaljurand, välisminister. Tere õhtust! Tere õhtust! Me kuulsime just Taavi Rõivaselt, et 3. augustil teatab Reformierakond, kes saab nende kandidaadiks ja loodetavasti valitakse see kandidaat siis juba ka Riigikogus presidendiks. Kas te usute, et kui kandidaadiks saaks Siim Kallas, osutuks ta Riigikogus valituks? Kui ma otsustasin kandideerida presidendiks, siis mõtlesin kohe, et kandidaat peab pälvima usalduse. Peab pälvima nende poliitikute usalduse, kes presidenti valivad. Ja see usaldus saab põhineda ainult lugupidamisel, ainult koostööl. Ja täna mina kutsuksin üles meie erakondi, meie poliitikuid koostööle. Siim Kallas ja tema meeskond arvavad, et Siim Kallasel on toetus, suurem toetus Riigikogus. Mina olen viimastel kuudel palju sõitnud mööda Eestimaad, kohtunud kohalike omavalitsustega ja mina võin väita, et lisaks avalikule toetusele on väga paljud ka kohalikud omavalitsuste liikmed, erinevatest erakondadest ja parteide välised inimesed toetanud mind. Nii et mina tegin täna ettepaneku Reformierakonna juhatusele anda esimesena võimalus Siim Kallasele kandideerida Riigikogus ja seejärel, kui ei peaks õnnestuma presidendi valimine Riigikogus, siis ma palun, et Reformierakond, teised erakonnad ja parteide välised valimiskogu liikmed toetaksid minu ülesseadmist valimiskogusse. Nii et teie üleskutset ülekorrates Riigikogus te ei kandideeri, valimiskogus aga küll. Minu ettepanek on anda esimese kandideerimise võimalus Siim Kallasele. Kas see tähendab tegelikult ka seda, et te ei usu, et Riigikogu suudab presidendi ära valida? Ma arvan, et kui Riigikogu teeb koostööd ja kui Riigikogul on tahe valida Eestile parim president, siis see tehakse seal ära. Kui see seal ei õnnestu, siis tegelikult on ka valimiskogul samasugune õigus presidenti valida ja ma ei näe selles midagi halba, kui siis see õigus peaks edasi minema valimiskogule. Te kutsute Eesti poliitikuid ja Eesti avalikust üles üksmeelele. Milles üksmeel võiks väljendada? See on üksteise ära kuulamine, see on teineteisest lugupidamine. Ja ma arvan, mis on kõige tähtsam, on seada eesmärgiks ja seada kõige tähtsamaks Eesti huvid. Tähtsamaks kui üksiku erakonna, üksiku partei või üksiku rühmituse huvid. Sest Eesti vajab ja Eesti väärib parimat presidenti. Ja selleks, et Eesti saaks parima presidendi, on vaja üksteisest lugu pidada, on vaja teha koostööd ja ainult nii saab see sündida. Välisminister Marina Kaljurand, aitäh stuudiosse tulemast ja edu! Aitäh!